2 funud yn 15 wedi chwarae. Price ar Caerdydd i mewn. Y penod ymddiffynol yn cyrraedd Williams! A mae Amy Williams wedi rhoi Caerdydd ar y blaen gyda'i ffumed gol gyngrair y tymor hwn. Jessica Williams yn methu ar y penod ymddiffynol dwi'n credu, ond dim camgymeriad gan Amy Williams ar y postyn pella. Yn aml iawn mae Abertawe yn ildio. Yn amlach fydd bod yn mynd ar ei hôl i. Pŵl. Chydig o leg yn Holly Smith i groesi. Y penod allan nôl at Pŵl. Pŵl yn curo Oakley. Pŵl ar croesiad i mewn! Atkins sy'n dathlu. A nawr te mae Abertawe ddwy ar ei hôl i. Ydyn ni'n mynd i gael canlyniad mwy annisgwyl y tymor yma yn Stadiwm Lecwydd. Price ar tafliad. Y penod ymddiffynol braidd yn wan. Walsh yr ergyd drwy goesau border! Mae'n dair cyn yr egwyl i Gaerdydd. Mae hwn yn ddeiargryn o sgôr yn y brif adran. Walsh a'i thrydydd gol ar 10 yn ymestyn y fantes i Gaerdydd. Pow y capten i droed Niamh Jenkins sy'n troi'n hyfryd ar bas yn gynnar i Stacey John Davies. Y bas drwodd i Carter. Carter i mewn i'r cwrt. A mae Carmen Carter wedi cael gol nôl i Abertawe. Maen nhw'n rasio yn ôl i'r cylch canol. Mae yna fymryn dros chwarter awr ar ôl o sa ffordd nôl i'r elyrch yn y gêm hon. 4 munud yn weddill. Y gig gornel yn isel, a Carter yr Americanau sy'n sgorio eto. 2 gol i'r eilydd, os na ddigon amser iddyn nhw ddod yn ôl yn gyfartal sgwn i. Mae'r dyfarnwr yn edrych ar ei oriawr. Mae'n chwythu chwiban, mae Abertawe wedi colli'n y gyngred am y tro cyntas Hydref 2019. Mae ganddyn ni ras am y bencampwriaeth nawr.